الحمد لله الحمد لله الذي جعل رمضان شهر الصيام للمؤمنين وجعل عيد الفطر ضيافا للصائمين وفرحة للمتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أولي الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Umat Islam ala pilikan ikang asing hadirin disubangi inji apa karamu laritas sosok nama tanah Allah risahana dan liya lampa bibutta sibelum ilibana mangaribiya sabiendaran kambangiya nanilang risahra takaberit tahandiliya si sambung-sambung lampa bidan niyari riwatun nating ko koreba jangan riranda nakimasin saniya sa amuling kasakitin rota nakimasin ang rangi dan niat kanilang unjungi palapas dan Idul Fitri ani Allah nampapi abudju Allah abtompodan dari ilaya nimasin saniya ribalata masing ilatang asin miba juga gata lipat gamma kata saluwara gamma hatta salakko tangkasatta baina borat lagi anak-anak tautuwaki masih batu makirian ni tanpa kamasing ambincing masing-masing ta saya nama raing yang asenaan ya miantu nalan relantan na sapat sama ngirikaraing ngampat jariagi apa ji nama yang asin maki ni masih sekarapi syukur ya Allah Ta'ala nalan rinapat jari tangga senja atau matapah saya nama raing curahkan ni buangi karena syukur terima kasih pasangarinna Allah Ta'ala di bawah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Anen kira-kira jatita, anen rindu kita, angkanangit akan beritahan dunia, dan dikasutman nakalintaan dari Allah Ta'ala. Takap berit tamiantu, ampakan la sekiyatinta, ampakin rung biapta, anram mo kibukubukunta. Lon nakitun kirungtu kinawanawa panggaukan sa rebat na luwa. Saroy jaki pasayu, putuang gaukan parenta, kasingin jiki gaukan papisangkana, kareng Allah subhanahu wa ta'ala. Mengenroan remakian yang luwa. Batu bandang kebok si mata jarum, apa si mata pandalikan, kekadang ria cinta. Ni aman ni kering, kuiran tunaku andalikan di kalumpuan ta. Kujininga semiatan ta kering, niya meriburita ta, batu meripakyot ta, at dalepo mangada, ang pagkatunay kalena. Masa-masa di kalumpuan ta. Narano nyawa, dingin-dingin pa maila. Aranoy nasabat niya na mo amme taribundok kami ng lumpoa. Sibulang isang luna. Napatunro, sinna hawa nafsuna. Apa di? Nagyari mo taumalanyin. Nasabataan kasami kalen mabat kurido sa kadurakan na. Sanrapangi, anak berulas suka batu ribatan na anronda. Narampai kering Allah subhanahu wa ta'ala di dalam surah Al-Mu'minun ayat 1 sampai 4
لكان الله تعالى قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. Mana semua pak mitau matapakah? Ia nanti tahu khusukan dalam sambayanda. Dia akan ketopang kabelai kalian dari kau kana sia-sia ya. Dia akan tahu apa surukai zakatna. Ikan bengase mi ande. Nataba kanan nakaring Allah subhanahu wa ta'ala. Niya maki regolangan na tahu matapakah. Cukup sambayan 5 waktu ta. Dijagai ni kalian sahabat turigi o siagan kana sia-sia ya. Lan lepat kamu puasa. Lepat tomi ipasarean zakat fitrata. Apa jenana kana makaring Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam surah Al-Mu'minun ayat 10 dan 11. Ulaika humul warisun. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Tahu kamaya menjo. Ajari ahli waris iari kalanggap salang seseorang. Tahu anggap payai seseorang na suruga firdaus. Nama nanu ngamu ilalang. Kala sama sungguh senaya cepat kalakusanna. Iya mi anna kira nuang. Ni kasukuran ni pemakaian baju baru. Rastiki lapangan makila mapun rangasing. Rastiki tanpa juru tasin rupa. Nakalukaluki rasa bau sama ona. Nairang angin nairi-iri selatan. Masinganganan kana malanying. Al-lagu-laguan takapere pamuji papakalompo. Apa si mata pandalikan. Rokok tapin ruanta. Itu tapi ngapata serekana ni julu serigio ni manangi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Dingin-dingin Pak Maika. Nasabat ni amo apa ketuhanan ta. Apalagi kami tarawita. Nalam pamuka tak kadok dan nyarita. Nabokoy magit puasa ta. Tampole mami salang nakisi buntulan dasi nadasi nadapuja umurusta. Nasabat jai kejarian ribasin paminta. Anjo saripat kanta. Si pamimpuan ni jaki riulan rihalo. Si bunga-bunga ni jaki riminggur lepaka. At caritai jaki risubangia. Mingkan ni alloa. Namrian na tampaka. Nasabat niya na riban na garinga. Anjo anatta tahun riolo nya yuda kisiakan mga anak pada mingkarian ni alloa saya nami nasabak niya na anjo mangripak lasangan na tawa saya na niya singi angka niya ton jika mga anak pasah ataukah natina anjo manggita di tahun riolo niya ini andren kimanya karawe mingkarian ni alloa kaya namukisiaga mga anak pasa nasabak niya na patadiga pagkasiyana anjo amata riruman lang niya injagi anlo niya injian rodon ki mga nganayan niyari mingkarian ni alloa kaya namukisini kumuri-muri na kaya namukinang narikisaran na muwa-muwa na mami tapayan ribat inita kaya nangyayang mga lapasa. Nasabat niya na mo ang motiran rirok kalumpuan na karay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngarating ni ajala na. Gandak ni umuro na. Ba't sumirurot na kasimbangan ng na ta'ala. Yan namuling kariyan niya. Alam panitamang motiran. Apa panitamang malian. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irang saribat tangko. Ajalakan to tayo na amnila. Rela kiyari ka na tayo na. Anak-anak tarun ka. Labi patotowa. Kasi si kalumanyan. Wala narati mo ajalak kamatian ta.
Saya naman pula ni pamayan kari pamaju mana dijangka. Lalu kamana niyo. Isirati ang padundu panta ang gandang inang butaya na kitaya masu sarenta. Irala magyangi sallang sa punisiran muriwara. Ibuya ni masingkalimba. Ang kanay patangkalingku. Niyan ko sallang sarawati nusisa na siya kanyawaku. Tubuku. Lamoto na pasallang nagkaributta. Asingku. Laniyan ko sallang sararewa sa nagkarikana na parepo tanggalang-galang. Bukupungku. Lahemo pasallang. Ang surut na ipibutta. Salasak ko siya ang pagkalinuan ko sa nakabukil-lakilana. Nakutokol jagoan ko salang. Ako paglingwa. Ako panggakya. Salamat ka Rilino. Nasa Maria Gloribo ako salang. Nanikutan ng ating kritikang mapanggaw kanta. Naraan biyan na ta'ala. Ilalan na surah Zalzala ayat 6. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم أنجل اللواء الزول مربط وبط الكبرون أشار مسين رسالمون نابل بجيني كسي كما آمال پندوكانا الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Upaya sanggerikat sengasin kamaya tumpar batang kalengku. Tutup imak lebar-lebar bisiran rate bangpo. Kalang kisalang kanasak pokya limbuku. Laran tegusalan ribut tanja labu di pada tari. Dia kimasin dapat lenggo bombam pas kalinuan. Galuruk kella-kellada. Kalang kisalang ditamparan serasaya. Kinatabay ka na napangkitata. Sambayan na pasawa. Usali na sa kororoa. Edo kitoba na nilumba. Rimatea. Yamiya ka subhanahu wa ta'ala. Kailalan na surah Al-Imran ayat 102. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أوصيكم بما تمتفك. من لا لقري الله تعالى ستجن ملا. Tiap lagi macam pasang hari. Niat bagi empat pisanani kalian dari Allah Taala ia mindu agama Islam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wallahil hamd. Anna Allah ang membolong pangurangi apabila nagasim dingin-dingin Pak Maika kung nagiruntok orang lebat lalawa orang mipanggain na tatuata tabayang mo amodre palaju-laju lalata orang kami pembalin-malin na buranin sa rewat talasana. Kinaunawaan pasingayon sa rebat kikasyagas si sana Pak Mai. At kurung-kurung nitawa lang padalay ari tumalana. Napagtuin at kustan na sa reyaan marianana. Iya sama, narumpa mo pa yun pagmagarreta. Nabang ka dyan ang mata managpukta. Ani Allah. Sanna sikari lomolomota nolologi pagkasiyat dingin-dingin. Niya mo kitini sere ba ini. Amen po sa sununga. Nakira dyan ang matanda at pasusuryan at kakila. Niya po yung anak-anak aring-aring at palatu balanja. Mingka pala na sariyangi katinami burat nina apoya-boya. So, kung may pangamasayan, nariyana na. Dingin-dingin pamay na ang matidyan na matanga na urangi, pangurangin na, buranin na, riwatso, talasana. Rera niya sinaykukan, amen, tengah pangking kali, kamuri si Bengkro simpung pamay,
Erotonya ran-ran memingkat tumpukan ng ibarisina. At kaya nuribigingagan. Nakuktop biberena. Nesoiso urusuna. Napalat-palat karemil limana. Amalam-malam minatana. Anjan-jan iparana anak-anak masjid. At pajuberu nirurungan rimanggena. Nanapalaban ni Pagkinina. Baran na kinito yung mamuwala ang rumanggena. Nika para na kini kaniya mga motiran tautuana. Abin dumami na nagkaradya ng matana na dyan dyan magiperdana na natagal sa lurak kekena na naambaraka na ripamay na katanyay na pamanggay na balihan to niya bagibero katanyay na pamak ko ang bagito niya sa lurak daru nalari mo mga purinan na baran niya to niya pangamasihan na mingkaya papapuari na ikaw niyang to at kinaka anak matula-tula pinabila mo kan rin ni kasingin at kisir na nutula pagka na parod na iya po nga na alang nga kisaran na purinan na pagi na nalalariyan mo logo pa may na nakimbolong nagkutingin-tingin na sagay na mga umiapting rubong apalungan niliman na ang pasolong dyan ng mata na nakalimpong-simpong kamasena ribala na pong kasiyasi at tuwag ni riyan na rin na andyan dyan itawa si Rurungan Masyang ang makipakiamberu kamba nami ito ni basa-basa gini atin na dingin-dingin pamay na pero tangi si Rurungan mingka siri-siri kinabagian na niya toon dyan na dyan na mingka banyalihan magpuritawa at magitong ipuwin patampen na Iyam yang kana naman libagibero, kaman na umbarang mumusukkan rena, taganat ng sirapi, niya nakanda riyalua, tayo na nakanda ribaniya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilhamd. So si kamayam yan na, siratan na gito po ni pangamasyan, itanroy na sinagka, ibagay sa kapitara, sanak kanan-kanan na. Una kibaliyang bajubero arata, pinanatongi anakku kan kamasiya. Una apakadiluk ya apa-apa, pinanatongi situ-situ balata. Sebab naranti Allah Ta'ala di surah Al-Ma'un. Binaganada, أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين nuwasni kanjo tawang balle-balle ya gamaya yang ngantu tumbawang-bawang niya ikukan saya na to napasuruang asar-sarea rito kasya-siya unna abal-balik ya gamaya iballe-balle antu Allah Ta'ala segan nabiya bela misalamaka kila kakalipakanna lingkapun na lamur kiya sidakka lamuratongi antu daleta nakana Allah Ta'ala di surah Ibrahim ayat 7 la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid inay tahu ang syukuri pasareku patuan na lamur kiya sidakka makna sa kutambangi papinyaman riya na iya sinaya na syukuru patuan lagi kini-kira sibaku sayang ipasisa ko salang sandaki parisida umat Islam marabalikan ikan sing hadire unna ni kini ko umma ka Islam harian ni kamma yani apo keriro na gamaya belami tawari pangajaran anak biya dia makibela rokon na mo agamaya kitini mangaku ngatangi umat Islam yang kakitini kisinampe ya bagi akule ripas timbangin taambat tu ipakyon Allah Ta'ala
ang yang sambayan 5 waktu. Bagi masing kipaan na ang kanaya sambayan 5 waktu benten na agamaya. Ibo koy sambayan ta kira bani antu agamata. Sabat sambayan ni antu ang pasisa lagi jagan agama Kristen Yahudia jagan Nasrania. Kung natin lagi sambayan tangkam magi agama maringan naya. Riyan lo riba ko talang. Panggau kang uru-uru ni paresta yang kesambayan ka. Kung nabagi kesambayan ka, katurungan bagi amalat ka maringan naya. Mingka pun na pambas sambayan ka, dapan pakitong amalat ka maringan naya. Kijinin ni sipak kadang, baturian ya kama anak muda ta. Apa karamu lari kapakian na, sakin lari kiyo-kiyo na. Sipak kadang ni siyangi saja na tanjakan, siyangi kiyo na nagiyokan, anun na tawa, nakanatong anun na. Kamaya tumpa, sipak kadang sa tuwaya, makin sibuk ni jama-jaman na, nabalamparikan ni anak-anak. Saya na pusin na ri anak-anak. Roki alam pala kung alam pamami. Alam patamat palakana. At bangi po yung rilampan na taniboya. Mingka po nakitina taong motere risaraloa. Mga tulak isa kina takalupa rimang ngaribiya. Nilapasan jangan sikari ni tarungkana na kaluluwa. Idere itutum banga-banga. Siganden timbora awara. Rakapun tele. Puan bidongko na bajuan. Lantang. Tani paboyang siri. Pangalika. Tangala saudaya. Diri napagjari anne kama. Maray mibatuan na. Iya panagana siri. Kuna napupunting karakara na lanang ria pati na mo. Iya panakana pagse, kuna erok na kamatiyang kalipatan na man na ang mintin ya rigaw salaya. Yurangi kanan na Allah Ta'ala. Rilalan na kurang malatri na surah At-Tahrim ayat 6. Nagana galing Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Oh si kamma tumatapaka. Ijagai lalu ikalenta kamma ya tompa keluarga ta batul pepe na neraka. Ijagai mi antum kalenta pun na aminawan karyaro nagamata. Igau kami ke perintahan Allah Ta'ala. Nakililiyam pagkisangkana. Mangail magian kerubenenta. Unna nakipakai kiri tunggal-tunggal 5 waktu. Amalimalin lagi ancurianetta. Unna kita buntabung pitisi na lambitenana na sambayang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Riyan ni Allah. Allah kami na malaburi. Sana kanan-kanan na dipajari Allah toba. Allah sasalaran. Allah bakpakaramulang iyari ka pasisambunga risikam magaw pagita. Tanong ko kirisikam magaw panita. Padi nagibal ipela mo sipa-sipa ni Calaya. Ampe-ampe ni Kadurisia. Buwam ni Paglaruan ta. Sorombo kami igap mo kamustuta. Ayu kami pagkaturan ta. Pasambila mi ero ni Kanaya. Palesam mi tampo borroa. Naniawang Allah do tinggilang gaya. Iya mi anne sipa-sipa sarro apa sisala. Sisarip batang. Sasipat kana. Sipat jigaliang. Sasipat tau. Siampi bala. Sasipat manikangi. Gasin pasaran si kedek dudo je. Kakiniya mo si salah-salah. Si pambaan rahasia. Si sungkian rokok-rokok. Sa kena. Ya niya mati si bombe. Sipat kutuan kanying. Sipat galantakan bibere. Si unti ang pangulubadi. Nasasalakit na pita. Rilalang hati si na Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabana ka na pita.
la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Saya na suku kapana sere rupa tahu pasangani ne api nanyai saripatanna kamay ato pangainna ribatang kalina. Apa di nakimay mo sita galat lima siraka di pamopurang lambi repata si salabat mai. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Rikala pusanan ne kotbaya. Apa tadi apa pasang rekat tengasing. Ikatte pemimpinnya. Bagi pemimpin ribalata. La lupa ripat rasanganta. Angkana. Ikatte mi antu tumanna kalatap bicara. Anromanggay na tumabutaya. Ikatte anta kalaki sinre na jalaya. Ikatte mi antu ajarijanun risotam tu jama-jamanga. Tumabutaya samkuntu bandang panjai. Teya keroki tepo atau kanataya. Nasabantu jarun tepo ka angin kiri cari-cari. Nantu jarun tayang apa rota sakit bandang panjai. Dia ki anrabai ni pamanjengi. Dia ki sapai ni pandakali. Dia ki rogi apa sarasa. Nasaba ikat kami antu panranwana taujaya. Tadinya ki ikitangari. Tadinya ki icalla. Nasaba antu keriti pacalaya. Tangarap papasaile. Ajari ki daw tutup. Naikap hindi tumabutaya. Wana cara kecalla tadiya ki apa saile tadiya ki ambajiki tadiya ki ambantu tumak parentata tadiya biasa kajarian acaraya ginaiseng mingkatena naero rabajiki anu nacaraya ikatte tautuaya yacerlano kalentaan kana tautua anjari carameng ki anturiana natta Pagkini kang agam kibadita, yun nagyan tulang suroy ang sambayang anata, kung naikatte taripaka ang ngunyo patigi. Siri-siri kilang suroy ang ngaji anata, kung naikatte taripaka ang nimbak Quran. Kiparisip na kayo yung agamaya, ang pagaramuna rin na nasabapun na niya mo at karirungka ang nebo ki ayoka. Naikati anaka, malalalo kiri Allah Ta'ala, kipakalat berkiruaya tumang anak kanta, wala ni runto ni nawa-nawa, pangain na yamba na ibapa, rikat pingasing, tiyay rikan-rikingan, tiyay balat-balasan, kaman na itisariangasin si kamay rampurita, sa singang garap pa, si Dago Yenes susunda, lagi pa, balasa na amarakay. Apakaramula na linyang bulan. Katiyanan ng kisalapang bulan. Pati na mo, isista. Ang ngandera kasipa. Yama. At yung rona tanyaman. Rele po na sa ang kalena. Ipasang pangin na tala sa kanamatiya. Kaya parisikan ng riwat tunta na nasukan. Lasuki asulo. Narupang si muri-muri. At imbaran yung ipagminasa. Lompo ko na ana sa lubala sa katene. Lompo na pangain na iyang marikatte. Kaman na lanakan rinuro mo apabaya. Rikat na jipat na wanawana. Bambambambang kisigede na iya rosokangan tanggap patinro. Iya sosial na pumbapat di Amerikana. Sana jama ya pangiwat pera mo na ilang iposuwa. Apo na buti sungo na. Ang pagayo maging kunditaya. Allo kaluan, bosi kabusian. Manari berinting ka saja. Amman yang ang pasela kimatan na rilayan tu. Asal akul lagi tapos sikola anak na. Sigarin taniya berhasil. Tinggi mempota, sa lewangan ni talasat pa,
Ia liangami beninta namata. Gasing pasara sigat dulu. Nagitungay na yamba. Kiga karamul baba. Gasing nagarimano doon yun na mata na yamba. Ipagkanay. Natundumano baba kiganyang karasa. Napuro si paramban na. Nanagana niya na. Papali. Kamasosing saraygo. Lebat tawaku. Leba iya. Payaku. Naya sesay katte betenya. Benten nakian tuparasanganta. Iya para panrakam punta. Punay katte benia ang panraki. Dia kisarol si jala-jala. Dasin tawa kijala naikatte kamanyang. Iburi at jala naibari labiangan. Ikatte apiru nakitalang dibirunta. Ikatte benia. Apilang ngarilalo pinaburanenta. Dia kini naungi daenta. Apakala puniki mangaridaenta. Kita kasara kana agasing sabak-sabaki dajanan ibalana daenta. Nedo sengkat pada angganga. Kamayatong papalamun-lamu nga. Ipakabel na ijek kumari kalenta. Nasala pasawalan batua rejek ko nga riba arena. Arang ni kanre. Dahil na barakana. Lompoy pamanragin na. At lampasalay kalitakan na. Ikat ka sentu ke dunia niya ka. Iya ke si baku. Nasabantu si baku ka. Rakat dulu ari barang-barang. Apakabil ay pangay, aparit si pangurisi, ang parisangi parakka. Eka tugas senti ko sia-sia. Iya kipat biasai kalinta at palapala. Sabarak kinikasasita, ikaresa si pakulikulita, nampa na pinawang papalatuan. Yang asena niyan paralo ni Priyamo, ipatapak turukan, nagipagtimi si dalang nga tinta, ang kanaya poro kaparupa rirarantan na sa allaloka. May maki. Nakipakabagi kisariata. Bagi kana bagi ampi masin rito tuwata. Punna niya inja kama anetalasa. Napunna niya mi. Niya maki na paleri. Niya mi ane kama yung kuburo. Tuli kipapalato ang allaloy. Barangante kama nasarama ripatisana na kuburo ka. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin.